Gloria a Dios, mis hermanos. Glory to God, brothers. ¿Cómo están, mis hermanos? How are you all doing? Porque yo los veo bien. Because I see you're doing well. Los veo muy bien. I see you very well. Todos los niños sigan a su maestra So all the children, you're dismissed to your classrooms. y pongan atención, niños. And pay attention, children. Es la palabra de Dios que se les va a enseñar. Because you're being taught the Word of God. Y nosotros aquí vamos a ir abriendo nuestras Biblias, mis hermanos, And the rest of us, let's go ahead and open our Bibles. a la carta del apóstol Pablo a Tito, To the letter of the Apostle Paul, Titus. capítulo 2, del 6 al 8. Chapter 2, verses 6 to 8. Exhorta asimismo a los jóvenes que sean prudentes, presentándote tú en todo como ejemplo de buenas obras, en la enseñanza, mostrando integridad, seriedad, palabra sana e irreprochable, de modo que el adversario se avergüence y no tenga nada malo que decir de vosotros. Now let's see what Titus chapter 2, verses 6 to 8 says. It says, likewise, exhort the young men to be sober-minded. In all things, showing yourself to be a pattern of good works, in doctrine showing integrity, reverence, and incorruptibility. Verse 8 it says, sound speech that cannot be condemned, that one who is an opponent may be ashamed, having nothing evil to say of you. Tito fue un hijo espiritual en la fe del apóstol Pablo. Now Titus, he was a brother in faith of the Apostle Paul. Y aquí el apóstol Pablo le manda una carta a Tito, And now here the Apostle Paul, he writes a letter and sends it to Titus. y le dice lo que decía la escritura. And in this letter, he includes what we just saw in the scriptures. Y vamos a leerlo otra vez. And let's go ahead and read it once again. El apóstol Pablo le dice a Tito, exhorta asimismo a los jóvenes que sean prudentes, presentándote tú en todo ejemplo de buenas obras, en la enseñanza, mostrando integridad, seriedad, palabra sana e irreprochable, de modo que el adversario se avergüence y no tenga nada malo que decir de vosotros. Titus 2:6 says, likewise, exhort the young men to be sober-minded. In all things, showing yourself to be a pattern of good works, in doctrine showing integrity, reverence, and incorruptibility. Sound speech that cannot be condemned, that one who is an opponent may be ashamed, having nothing evil to say of you. El tema de esta mañana, mis hermanos, el título de esta enseñanza es el poder del ejemplo. So today's title of today's teaching, brothers, is the power of the example. Hay poder en el ejemplo, mis hermanos. And there is power in the example, brothers. Aquí el apóstol Pablo le dice a Tito, Here the Apostle Paul tells Titus, preséntate ante todo como ejemplo. to present himself unto everyone as an example. Ejemplo de buenas obras An example of good works en la enseñanza. in the teachings. Mostrando integridad, And to show integrity. mostrando seriedad. And to demonstrate seriousness. ¿Qué tan importante, mis hermanos, es el ejemplo? So how important, brothers, is the example? La mejor manera de enseñar es con el ejemplo. Well, the best way to teach someone is with the example. La mejor manera de guiar es con el ejemplo. The best way to guide someone is with the example. Las palabras pueden ser olvidadas, Because words, they can be forgiven. pero las acciones siempre van a dejar huella. But actions are actions. They're always going to leave a print. El buen ejemplo
tiene poder. Because the good example has power. Ahora, ¿qué significa dar el ejemplo? But now, what does giving the example mean? Dar el ejemplo significa actuar de manera que nuestras acciones sirvan como un modelo positivo para las demás personas. Well, to give an to be an example is when you act in a good way with your actions and that serves others as good as well. Dar ejemplo se trata de demostrar con nuestro comportamiento lo que decimos o enseñamos con nuestra boca. To give an example is when you do those actions that you are speaking from your mouth. Dar ejemplo significa influir en las personas que nos rodean. And to give an example is to influence those who are surrounding you. Siempre mostrándoles a seguir nuestros valores y nuestros principios. Always demonstrating or teaching them to follow your values and your principles. La palabra de Dios nos enseña qué tan importante es el ejemplo. Now the Word of God shows us how important it is to be an example, or the example. El ejemplo nos da autoridad moral. And now the example, it gives us power or authority. Filipenses 4:9, fíjense lo que dice la palabra de Dios. Filipenses 4:9. Aquí Pablo, hablando a los filipenses, les dice: lo que aprendisteis y recibisteis y oísteis y visteis en mí, esto haced, y el Dios de paz estará con vosotros. Gloria a Dios. Now let's see what Philippians chapter 4 verse 9 says. It says, the things which you learned and received and heard and saw in me, these do, and the God of peace will be with you. Gloria a Dios, mis hermanos. Glory to God, brothers. El Dios de paz quiere estar con nosotros, mis hermanos. Now the God of peace, He wants to be with us. Es importante, mis hermanos, cada día aprender de la palabra de Dios. And it's very important, brothers, to every day learn more about the Word of God. Ser ejemplo nos da liderazgo. Now, to be an example, when we're an example, it gives us a leadership. Jueces 7:16 al 17 vemos un ejemplo de liderazgo de un hombre llamado Gedeón. Jueces 7:16 al 17. Y repartiendo los 300 hombres en 3 escuadrones, dio a todos ellos trompetas en sus manos y cántaros vacíos con teas ardiendo dentro de los cántaros. Y le dijo: miradme a mí y haced como hago yo. He aquí que cuando yo llegue al extremo del campamento, haréis vosotros como hago yo. Now here in Judges chapter 7 verse 16 to 17, here we see the example of a man named Gideon. It says, then he divided the 300 men into 3 companies, and he put a trumpet into every man's hand, with empty pitchers and torches inside the pitchers. And he said to them, look at me and do likewise. Watch, and when I come to the edge of the camp, you shall do as I do. Aquí vemos, mis hermanos, un personaje llamado Gedeón, So here, brothers, we see a character named Gideon, que estaba dando un ejemplo de lo que tenían que hacer, who was giving an example of what these men had to do. una estrategia que él había preparado, A strategy that he had prepared, que Dios le había guiado, that the Lord had guided to him. y llama al pueblo de Dios. And he calls unto the people of God. Los reparte en 3 grupos And we see that he separated them into 3 groups. y les da instrucciones. And he gives them instructions. Miren lo que yo hago. He said, look or see what I do. Les repartió
dos cosas. And he gave them two things, two instructions. Les dio en sus manos trompetas, He gave them in their hands he gave them trumpets. les dio cántaros vacíos He gave them empty pitchers con cosas ardiendo dentro de esos cántaros. with something that was boiling or on fire inside of those pitchers. Y les dio instrucciones And then he went on forward to give them instructions. y les dijo, mírenme a mí And he stated to them or said to them, look at me y hagan lo que yo hago. and do what I do. Yo voy a estar ahí enfrente de ustedes I will be in front of you. y ustedes tienen que seguir mi ejemplo. And you must follow my example. ¿Y saben qué? And do you know what? El pueblo de Israel tuvo una gran victoria. The people of Israel, they had a great victory. Este hombre, mis hermanos, Now this man, brothers, Dios lo hizo que fuera un buen ejemplo a estos hombres, este grupo de personas, God made him into a good example unto these men, this group of men, para que pudieran ganar una batalla. so that they could win a victory or a battle. Primera de Pedro 2:21, mis hermanos. Fíjense lo que nos dice la palabra de Dios. Pues para esto fuisteis llamados, porque también Cristo padeció por nosotros, dejándonos ejemplo para que sigáis sus pisadas. Now let's see what 1 Peter chapter 2 verse 21 says. It says, "For to you this you were called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that you should follow his steps." Cristo nos dejó un gran ejemplo, mis hermanos, Now Christ, brothers, he left us a great example. y nos dejó el ejemplo para que nosotros siguiéramos sus pisadas, dice la palabra de Dios. And he left us that example so as the scripture stated so that we can follow his steps. Es importante, mis hermanos, comprender que es una responsabilidad de cada uno de nosotros ser ejemplos. So it is a great responsibility, brothers, to know the example that we are. Todos nosotros somos ejemplos para alguien. Because each and one of us, we serve as an example for someone. Podemos ser un buen ejemplo We can be a good example, o también podemos ser un mal ejemplo. or we can be a bad example. Y esas dos cosas se resumen en una sola palabra: And these two things, we can summarize them into one word: influencia. to be uninfluential. Se puede influir cosas negativas como también positivas. And just like we can influence good things, we can also influence bad things. Y esto lo podemos comprobar con una escritura que se encuentra en Segunda de Crónicas 36, 11 al 12. De 21 años era Sedequías cuando comenzó a reinar, y 11 años reinó en Jerusalén. E hizo lo malo ante los ojos de Jehová su Dios, y no se humilló delante del profeta Jeremías, que le hablaba de parte de Jehová. Now we can see an example of a bad example in 2 of Chronicles chapter 36 verses 11 to verse 12. It says, Zedekiah was 21 years old when he became king, and he reigned 11 years in Jerusalem. Hay ejemplos, mis hermanos, He did evil in the sight of the Lord his God, and he did not humble himself negativos en la Biblia, before Jeremiah the prophet, who spoke from the mouth of the Lord. como también hay ejemplos positivos. Now, brothers, there are bad examples in life, ¿Y por qué el Señor no ocultó las cosas negativas? but there's also good examples. But now we ask, why did the Lord not hide the bad things? Por una razón: Well, there's one reason. para que nosotros también aprendamos de las cosas negativas que no se deben hacer. And the reason is so that we can learn from those negative things that we must not do. Podemos ver hombres de Dios en la Biblia And we can see many examples of men in the Bible que Dios los consideraba hombres grandes de Dios,
who the Lord considered them as great men unto him. como por ejemplo a David. For example, King David. David dice la palabra de Dios que era conforme al corazón de Dios. The word of God states that King David was according to God's heart. Y podemos seguir su ejemplo de cosas positivas que hizo David. And there are many good things or positive examples that he did. Pero hay ejemplos negativos que los da a conocer la palabra de Dios para que aprendamos a no cometer esas faltas. But there are also bad examples that he did that the word of God gives us so that we cannot follow the same things. La palabra de Dios siempre nos va a hablar la verdad. The word of God is always going to speak to us with the truth. Aunque muchas veces hay un dicho que muchas veces nos van a decir a nosotros nuestras verdades que nos van a incomodar. Now there's a saying out there that many times will tell us the true things that might affect us. Hermanos, pero yo de verdad me quedo sorprendido cuando la palabra de Dios encuentro cosas negativas de hombres. But brothers, I'm surprised when I find in the Word of God events that these men in the Bible did of negative things. Que podemos aprender también de las cosas que no se deben de hacer. But out of these negative things or bad examples, we can also learn from them. Ser ejemplo es dejar un legado. Now, to be an example, it means to leave something behind. Nuestro Señor Jesucristo dejó un legado de un buen ejemplo. Now, our Lord Jesus Christ, He left an example. Y esto lo podemos comprobar en la escritura de Juan 13:15. Juan 13:15 dice la palabra de Dios. Juan 13:15, porque ejemplo os he dado para que como yo os he hecho, vosotros también hagáis. John 13:15 it says, "For I have given you an example that you should do as I have done to you." Cristo nos dejó, mis hermanos, un legado de un buen ejemplo. So now, Jesus Christ, brothers, He left a great example of Him. Es importante, mis hermanos, comprender que es una gran responsabilidad que nosotros tenemos que dar un buen ejemplo. So it's very important for us to understand about being an example. Todos nosotros, mis hermanos, tenemos que ser buen ejemplo. Because all of us, brothers, we must be an example. Ahora, ¿qué es lo que necesitamos para ser buen ejemplo con la gente? But now, what are those things that we need in order to be an example to everyone? Gracias a Dios que tenemos un libro que es la palabra de Dios, Well, thanks to God, we have a book, que which es is the un Bible. instructivo que nos va a ayudar para que podamos ser personas ejemplares. And that serves as a manual to help us be better people. Ahora, ¿qué necesitamos para tener un buen ejemplo? So what are those things that we need in order to be a good example? Número uno, mis hermanos, Number one, hoy esta mañana Dios nos va a enseñar cómo ser de buen ejemplo. and this morning the Lord is going to teach us how to be a good example. Número uno, para ser un buen ejemplo tenemos que procurar primeramente ser imitadores de Cristo. So number one, in order to be a good example, we have to firstly ensure we're imitators of Christ. Todos los que somos cristianos debemos ser imitadores de Cristo. So everyone who is a Christian, we must be imitators of Christ. Y eso nos va a ayudar para que podamos ser un buen ejemplo. And that is going to help us to be a good example. Primera de Corintios 11:1 dice la palabra de Dios: sed imitadores de mí, así como yo de Cristo. Let's see what 1 Corinthians chapter 11 verse 1 says. It says, imitate me just as I also imitate Christ. Aquí el apóstol Pablo le está hablando a los corintios. Here the Apostle Paul, he's speaking to the Corinthians. Sed imitadores de mí, así como yo de Cristo. And he's telling them to be
imitators of Him, just like He is an imitator of Christ. ¿Cuándo vamos nosotros a poder decirle a la gente, ser imitadores de mí? So when will we reach that level and tell people, be imitators of me? Eso lo vamos a poder decir cuando nosotros seamos imitadores de Cristo. We will only be able to say those words when we start imitating Christ. Tenemos que entender que para que otros quieran seguir nuestro ejemplo, And we must understand that if we want others to follow our example, tienen que ver que Cristo está en nosotros, these people must first see that Christ is in us que Dios está en nuestras vidas. and that God is in our lives. Y así de esa manera la gente va a querernos imitar. And in this way, everyone else is going to want to imitate you. Josué 1:17, fíjense lo que dice la palabra de Dios. Aquí el pueblo de Israel le habla a Josué y le dice, de la manera que obedecimos a Moisés en todas las cosas, así te obedeceremos a ti. Solamente que Jehová tu Dios esté contigo como estuvo con Moisés. Now let's see what Joshua chapter 1 verse 17 says. And here the people of Israel are speaking to Joshua. It says, just as we heeded Moses in all things, so we will heed you. Only the Lord your God be with you, as He has with Moses. El mejor ejemplo de obediencia que le podemos dar a nuestros hijos es ser que ellos nos vean que nosotros somos obedientes para con Dios. So the best example of obedience that we can give unto our children are for them to see that we're also an example of obedience with God. Nuestros hijos, mis hermanos, son nuestros jueces. Now our children brothers, Son los que nos conocen aquí en la iglesia como también en la casa. they are our judges, and they are the ones that know how we are here at church, just as we are at home. Y ellos nos están viendo And they're always seeing us, paying attention. cómo nos portamos aquí en la iglesia, They're seeing how we act here at church, pero también cómo nos portamos también en nuestros hogares. but they also pay attention to how we behave at home. Si somos obedientes a Dios If we obey God, o no somos obedientes. or if we are disobedient. Hermanos, procuremos dar un buen ejemplo. So brothers, make sure that you're a good example. Un buen ejemplo a nuestros hijos, que nos vean obedeciendo a Dios en todo. A good example unto your children who are always seeing us. Para que otros puedan ver a Cristo en nosotros, tenemos que morir para nosotros mismos. So in order for others to see Christ in us, first we must let Christ live in us. Y comenzar a vivir para Cristo. We must give up our old ways and start living for Christ. El apóstol Pablo le habla a los Gálatas y les dice estas palabras, Gálatas 2:20. Con Cristo estoy juntamente crucificado y ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí. Y lo que ahora vivo en la carne, lo vivo en la fe del Hijo de Dios, el cual me amó y se entregó a sí mismo por mí. Now here in Galatians chapter 2 verse 20, the Apostle Paul is speaking to the Galatians. It says, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I will live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Para que la gente pueda ver a Cristo en nuestras vidas, So in order for the people to see Christ in our lives, tenemos que decir las mismas palabras que el apóstol Pablo expresó a los Gálatas. we must say the same words that the Apostle Paul expressed to the Galatians. Con Cristo estoy juntamente crucificado That with Christ together I am crucified. y ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. And I am not the one that no longer lives, but Christ lives in me. Qué tan importante es tener a Cristo en nuestras vidas. So how important is it to have Christ in our lives? Eso nos va a ayudar a poder ser
un buen ejemplo. Well, this is going to help us to be a good example. Pasemos al punto número 2. Now let's go to point number 2. Para ser un buen ejemplo, no podemos ser incongruentes en nuestra vida. To be a good example, we cannot be incongruent in our life. Mateo 23, 1 al 3. Mateo 23, 1 al 3 dice: entonces habló Jesús a la gente y a sus discípulos diciendo: en la cátedra de Moisés se sientan los escribas y los fariseos. Así que todo lo que os digan que guardéis, guardadlo y hacedlo, mas no hagáis conforme a sus obras, porque dicen y no hacen. Let's see what Matthew chapter 23 verses 1 to 3 say. It says, then Jesus spoke to the multitudes and to his disciples, saying, the scribes and the Pharisees sit in Moses' seat. Therefore, whatever they tell you to observe, that observe and do, but do not do according to their works, for they say, but they do not do. El ser escriba o ser fariseo en los tiempos de Jesús, Now, to be a Pharisee in the times of Jesus, el ser escriba o fariseo era un oficio, if you were a Pharisee, it was something that, a position of someone. era un oficio legal. It was a legal position. Cristo aprobaba las enseñanzas de los escribas y de los fariseos. And Jesus, he approved the teachings of the Pharisees. Cuando Él les dijo y les habló nuestro Señor Jesucristo a sus discípulos y a toda la gente que estaban ahí, Now we saw that it said that Jesus spoke to all the multitudes, les habló algo muy claro. and he told them something very clear. En la cátedra de Moisés That in the temple of Moses, se sientan los escribas y los fariseos. the scribes and the Pharisees are seated in Moses' seat. Todo lo que ellos les digan, But everything that they tell you, todo lo que ellos les digan que guarden, everything that they tell you to keep or to store, guárdenlo y háganlo. take care of it and do it. Mas no hagáis conforme a sus obras, But do not follow their actions, their example or works. porque dicen y no hacen. Because they say, but they do not do. ¿Cuántos de nosotros hemos leído cómo enseñaban los fariseos en los tiempos de Jesús? And now, how many of us have read of the things that the Pharisees did in the times of Jesus? Eran hombres que se sabían toda la ley de Moisés If we remember, there were men who knew the whole law of Moses. y interpretaban muy bien las escrituras. And they knew very well the scriptures. Eran expertos para enseñar. They were experts in order to teach. Hasta así se les llaman a los maestros en las universidades. And even professors in the universities. En las universidades en México, no sé si aquí también, pero a lo mejor también aquí, a los maestros de las universidades les llaman catedráticos, In Mexico, for example, I'm not sure here, but they call them cathedrals, que tienen el oficio de enseñar which means that they have the position of teaching. y enseñan muy bien, mis hermanos. And they do this very well, brothers. Yo pienso que todos los universitarios que tenemos aquí en la iglesia Centro de Amor Cristiano lo pueden constatar. Now, I'm sure that all of the people who have a career here in Christian Love Center, they can back this up. Los maestros que enseñan en las universidades son maestros legales que están ahí, All the professors that are teaching in the universities, they have a legal position to teach there. que saben lo que están enseñando. And they know what they're teaching. Tal vez puedan ser personas que no tengan un buen testimonio, Maybe they're professors or people who don't have a good testimony, pero son personas preparadas but they are well-prepared people que saben hablar, who know how to speak, que saben explicar, who know how to explain, que saben enseñar. who know how to teach. Dios bendiga a todos los universitarios de Centro de Amor Cristiano.
And may God bless all the university students in Christian Love Center. Aquí la palabra de Dios nos dice en la cátedra de Moisés. Here in the Word of God is saying in the temple of Moses, Se sientan los escribas, the scribes are sitting, se sientan los fariseos. the Pharisees are sitting. Escúchenlos Listen to them y óiganlos, and hear them, pero no hagan conforme a sus obras. but do not follow their works. Porque muchas veces dicen y no hacen. Because many times they say, but they do not do. ¿Qué tan importante es la congruencia, mis hermanos? So, brothers, how important is to be incongruent? Ser congruentes con lo que hacemos o enseñamos o decimos. To be incongruent with what we teach or say. Nuestras palabras deben ser como son nuestras acciones. Our words, they must follow the same thing as we act. No podemos vivir de una manera aquí en la iglesia We cannot live in a way here at church y otra manera allá en nuestros hogares, and a different way here at church, but at home we live differently. o de otra manera en nuestros trabajos. Or we act differently at our jobs. Hermanos, si decimos que somos cristianos, So brothers, if we say that we are Christians, y especialmente si estamos enseñando la palabra de Dios, and especially if we're teaching the Word of God, si somos catedráticos de la palabra de Dios, if we are cathedrals of the Word of God, debemos de predicar lo que estamos practicando. we must preach what we are practicing. Es bien importante eso, mis hermanos. And this is something very important. Para ser ejemplos, no podemos vivir una fe fingida. In order to be prepared, we can't live a life with fake faith. Tenemos que tener una fe verdadera. We must have a true faith. Segunda de Timoteo 1, 4 al 5. Aquí el apóstol Pablo le habla a Timoteo y le dice: deseando verte, a acordarme de tus lágrimas para llenarme de gozo, trayendo a la memoria la fe no fingida que hay en ti, la cual habitó primero en tu abuela Loida y en tu madre Eunice, y estoy seguro que en ti también. Now let's see what 2 Timothy chapter 1 verse 4 to 5 say. And here the Apostle Paul is speaking to Timothy. It says, greatly desiring to see you, being mindful of your tears, that I may be filled with joy. When I call to remembrance the genuine faith that is in you, which dwelt first in your grandmother Lois and in your mother Eunice, and I am persuaded that it is in you as well. Aquí podemos ver, mis hermanos, que el apóstol Pablo estaba mirando en Timoteo una fe que no era fingida. So here in the scripture, brothers, we can see that the Apostle Paul was stating and seeing that Timothy had a true faith. Que la fe que tenía Timoteo That the faith that Timothy had, se la había modelado su abuela Loida. that he followed this faith or example of faith from his grandmother. Y continuó su madre, And his mother continued su this as madre well. Eunice. His mother Eunice Le transmitió ese ejemplo de fe, both his mother and grandmother transmitted this faith to Timothy. esa fe no fingida. This non-faked faith. Es importante, mis hermanos, modelar esa fe verdadera, So it's very important, brothers, to model that true faith. esa fe no fingida a nuestras próximas generaciones. That non-faked faith to our next generations. Es bien importante, mis hermanos. It's very important, brothers. Y también para ser ejemplo no podemos vivir con un amor fingido. Now, in order to be an example, we cannot live with a false love. Tenemos que tener
el verdadero amor que viene de nuestro Señor Jesucristo. We must have the true love that comes from Jesus Christ. Romanos 12:9 dice la palabra de Dios: el amor sea sin fingimiento, aborreced lo malo, seguid lo bueno. Now let's see what Romans chapter 12 verse 9 says. It says, let love be without hypocrisy. Abhor what is evil, cling to what is good. El amor entre nosotros, mis hermanos, no debe ser fingido. So brothers, the love between one another, it must not be faked. Tenemos que demostrar el amor verdadero que viene de Dios. We must demonstrate that true love which comes from God. Dios ha derramado un amor especial en cada uno de nosotros And now God, He has poured a special love in each and one of us. y lo tenemos que modelar a la gente. And we must resemble it or model it to the people. Que vean toda la gente de nosotros ese amor que no es un amor fingido, And to let everyone see that love which is not fake. que es un amor real, That love which is true. como el de nuestro Señor Jesucristo. Just like our Lord Jesus Christ. Pasemos al punto número 3. Now let's go to point number 3. Para ser un buen ejemplo tenemos que ser esforzados y valientes. To be a good example, we need to work hard and be brave. Josué 1:9. Aquí Dios le habla a Josué y le dice estas palabras: mira que te mando que te esfuerces y seas valiente, no temas ni desmayes, porque Jehová tu Dios estará contigo donde quiera que vayas. Now let's see what Joshua chapter 1 verse 9 says. It says, have I not commanded you, be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Aquí vemos, mis hermanos, que Dios le está dando órdenes a Josué. So in this scripture, brothers, we can see that God is giving Joshua instructions. Josué era el líder de su pueblo, del pueblo de Dios. And remember that Joshua, he was the leader of the people of God. Josué iba a guiar al pueblo de Israel a entrar y conquistar la tierra prometida. And he was going to guide the Israelites to conquer the promised land. Y Dios le está ordenando a Josué And now we see that God is giving Joshua orders que él tenía que ser un buen ejemplo, that he must be a good example. un buen ejemplo de valentía y esfuerzo, A good example of effort and braveness. que tenían que ver a Josué avanzar, And that they needed to see that Joshua advanced. tenía que ver el pueblo a Josué pelear y depender de Dios y obedecerlo. And that the people of God needed to see Joshua depending on God. Para tener un buen ejemplo And now to be a good example, se requiere tener valentía braveness is required. y esforzarnos And also to work hard is y required. enfrentar todos los problemas que nos vengan a nuestra vida And to confront all of those problems that come into our lives. con valentía y esfuerzo. To confront them with braveness and hard work. Como cristianos, cada uno de nosotros enfrentamos situaciones difíciles en nuestras vidas. And as Christians, each and one of us, we go through difficult situations in our lives. Vamos a enfrentar batallas, And many of us, we're going to confront battles. pero tenemos que ser valientes But we must be brave para enfrentar esas batallas. to confront those battles. Pero para ser valientes no tan solamente es ser valientes, But to be brave, we cannot just be brave, sino que tenemos que esforzarnos. but we must work hard. Tenemos que esforzarnos. We need to work hard. Cada uno de nosotros cuando venimos a la casa de Dios, Now, each and one of us, when we come to the house of the Lord, estamos demostrando un acto de valentía. we are demonstrating or showing an act of braveness. Tenemos la valentía de estar aquí en la casa de Dios
Because we're showing that we have that braveness of being here in the house of the Lord. Pero esa valentía va a requerir de esfuerzo. But of course, that bravery is going to require hard work. Levantarnos desde la mañana, We have to wake up in the morning, comenzarnos a preparar to start preparing ourselves, y estar aquí a tiempo. and to be here on time. Dios se merece lo mejor de nuestras vidas. Now the Lord, He deserves the best of our lives. Hermanos, Dios es bueno. Brothers, God is good. Dios es bueno, mis hermanos. God is good, brothers. Él va a respaldar nuestra valentía. And He's going to back up our bravery. Ya nos hemos enlistado con el Señor, con nuestro capitán. And we have, or you can see it this way, we have enlisted ourselves with our Lord, with our captain. Y tenemos que estar a la orden de Él. And we must always be available to His orders. Si Él nos dice, levántate para que estés temprano en mi casa, And if He tells you, wake up so that you can be there early in my house, tenemos que tomar bien en serio, mis hermanos. we must take that order very seriously. No servimos a cualquier tipo de persona. Because we're not serving just anyone. Servimos al Rey de Reyes y Señor de Señores, We're serving the King of Kings and the Lord of Lords. que Él se merece todo lo mejor de nosotros, mis hermanos. And He deserves the best of us. El rey David enfrentó un problema con su propio hijo. Now, King David, he confronted a problem with his own son. El rey David tenía un hijo llamado Absalón, Now, King David, he had a child whose name was Absalom, que le quería quitar el reino that wanted to take his kingdom away. e intentó quitarle el reino. And he tried to take his kingdom away. Y mucha gente seguía a Absalón. And in the story, many of the Israelites, they guide or follow Absalom. Y esa gente que conocía a David, And all of those who knew David, quién era David, and that they knew who King David really was, que era un guerrero valiente, that he was a brave warrior, era un guerrero esforzado. that he was a warrior that worked very hard. La gente de Absalón le trataba de quitarle la idea de pelear contra su padre. The people of that followed Absalom, they tried to take that idea away from him of fighting his father. Pero aún así no hizo caso. But despite this, he did not obey. Y vamos a leer un poquito en 2 de Samuel 17:8. And let's read a bit of this story. Y añadió Usaí: tú sabes que tu padre y los suyos son hombres valientes y que están con amargura de ánimo como la osa en el campo cuando le han quitado sus cachorros. Además, tu padre es hombre de guerra y no pasará la noche con el pueblo. Now let's see what 2 Samuel chapter 17 verse 8 says. It says, "For said Hosea, you know your father and his men. They are mighty men, and they are enraged in their minds, like a bear robbed of her cubs in the field. And your father is a man of war, and will not camp without the people." Todos los hombres de Absalón conocían quién era el rey David. So all of those men who followed Absalom, they knew who King David was. Y querían quitarle la idea a Absalón que quisiera quitarle el reino a su padre. And they wanted to remove that idea from Absalom's mind of taking away King David's kingdom. Segunda de Samuel 17:10 dice: y aún el hombre valiente cuyo corazón sea como corazón de león desmayará por completo, porque todo Israel sabe que tu padre es hombre valiente y que los que están con él son esforzados. And then let's continue to 2 Samuel chapter 17 verse 10. It says, and even he who is valiant, whose heart is like the heart of a lion, will melt completely. For all Israel knows that your father is a mighty man, and those who are with him are brave, valiant men as well. Aquí le estaban recordando a Absalón So quién era
David. So here we see that they were reminding Absalom who his father was, King David was. Cada uno de nosotros tenemos una gran responsabilidad Now each and one of us, we have a great responsibility de ser ejemplo. to serve as an example. Ejemplo de valentía y esfuerzo. An example of bravery, an example of hard work. Es importante que como cristianos And it is very important as Christians seamos valientes, that we are brave seamos esforzados and that we work hard para, para llegar a tener un buen hábito. and because in order to reach and to have a good habit, Se va a requerir valentía, pero también esfuerzo. it is going to require bravery but also hard work. Cada uno de nosotros que tratamos de estar aquí en la casa de Dios, Now each and one of us who try to be here in the house of the Lord, un día decidimos ser valientes y estar aquí en la casa de Dios. one day we decide to be brave and to be here in the house of the Lord. A muchos de nosotros nos ha costado mucho esfuerzo, And maybe for many of us, we have struggled. pero a medida de que el tiempo va pasando, But as time passes on, cada vez es más ligero, each time we start to notice that it gets easier. cada vez es más fácil poder estar aquí en la casa de Dios, It becomes easier to be here in the house of the Lord porque tomamos la valentía de estar aquí en la casa de Dios. because we took on that bravery to be here in the house of the Lord. Es verdad, vamos a necesitar esforzarnos, And it's true, we're going to need to work hard. pero ¿saben qué, mis hermanos? But do you know what, brothers? Cristo dijo estas palabras: Christ said these words, aprended de mí, to learn from me. aprendamos de Cristo. So let's learn from Christ. Nuestro Señor Jesucristo tenía una bonita costumbre, Our Lord Jesus Christ, He had a good custom. que iba a la sinagoga según era su costumbre. That as a custom, He went to the synagogues. Nosotros también, mis hermanos, tenemos que hacer una costumbre de vida estar aquí en la casa de Dios. And us as well, brothers, we must make a habit or lifestyle to be here in the house of the Lord. Pero se va a requerir esfuerzo. But of course, it's going to require Muchas hard veces le work. vamos a decir a nuestra alma, Many times we're going to tell our soul, como lo expresaba el rey David: just as King David expressed, bendice, alma mía, a Jehová, soul bless God, y no olvides ninguno de sus beneficios. and do not forget about any of His benefits. Cuando nos hicimos cristianos, mis hermanos, So when we say that we're Christians, brothers, Dios nos dio el derecho de ser llamados hijos de Dios. or when we became Christians, God gave us that authority to be called children of God. Y Él nos da el derecho And now He gives us that authority de recibir todas las bendiciones que nuestro Padre Dios tiene para con sus hijos. He gives us that benefit of receiving all of His blessings that He has for His Tenemos un children. Dios maravilloso, We have a marvelous God, un Dios lleno de misericordia, mis hermanos, a God full of mercy que siempre nos va a estar ayudando that will always be there to help you para que podamos ser un buen ejemplo. in order for us to be a good example. Que la gente nos recuerde, So let the people remember you or remember us. que allá afuera la gente nos puedan hablar de nosotros cosas positivas. And so that the people out there in the world can speak of you of positive things. Hay personas que me he encontrado allá afuera, mis hermanos, And brothers, there are people that I have found out there in the world que estuvieron aquí en Centro de Amor Cristiano who were once here in Christian Love Center. y se les hace algo raro, extraño, And for them, it's something strange. y me preguntan: ¿todavía estás en Centro de Amor Cristiano? And they ask me, are you still in Christian Love Center? Sí, And I tell them yes. hasta que el Señor venga o me mande traer antes. And I continue saying, until the Lord
comes or until He takes Yo me with Him. amo el ministerio de Centro de Amor Cristiano, mis hermanos. Now, I love the ministry of Christian Love Center, brothers. Amo la casa de Dios. I love the house of the Lord. Soy persona que fallo, Yeah, sure, I am someone who fails. todos fallamos, We all fail. pero gracias a Dios But thanks to God, tenemos un Dios fiel, we have a faithful God. que si venimos arrepentidos, That if we come to repentance, Él nos perdona. He will forgive us. Él nos perdona si nosotros le confesamos nuestras faltas. He will forgive us. He will forgive you if you confess your sin. ¿Cómo quieres que la gente te recuerde? So once again, how do you want people to remember you? ¿Cuál es el ejemplo que estás dando a la gente What is the example that you're showing or giving to people? para poder ser ejemplo? And remember, in order to be an example, Tenemos que esforzarnos, we must work hard. tenemos que ser valientes. We must be brave. Conclusión, So in conclusion, pongámonos sobre nuestros pies. and let's go ahead and stand up. El ejemplo es una herramienta que transforma. The example, it is a tool that transforms. El ejemplo es una herramienta que tiene el poder de moldear vidas. The example, it is something has the power to mold lives, Tiene el poder de construir comunidades and it has the power to construct communities y hacerlas fuertes. and to make them strong. Al seguir las pisadas de Cristo And by following the steps of Christ y vivir una vida buena delante de Dios, and by living a good life unto the Lord, vamos a poder ser un buen ejemplo. we will be able to be a good example. Vamos a convertirnos en esos faros de luz, And we will turn unto those things of light, en esos faros de esperanza para todas las personas que nos rodean. of that light of hope Hay mucha gente que nos están mirando. for all of those who surround us. Now there are many people who are looking at us. Tenemos que recordar que cada uno de nosotros tenemos la responsabilidad de ser un buen ejemplo. Who are observing us, so we must be sure to be a good example. Ya tenemos a Cristo. Now we already have Christ, Dejemos que Cristo resalte nuestras vidas. so let's let Christ live in our lives. Que nuestras acciones hablen más alto que nuestras palabras. And let your actions speak more of you than your words. Seamos la luz que el mundo necesita, mis hermanos. And let's be the light that the world needs, brothers. El mundo necesita luz. Because this world needs light. El mundo está en tinieblas. Because this world is in darkness. Y cada uno de nosotros, And each and one of us, como hijos de Dios, as children of God, cristianos, as Christians, tenemos que reflejar la luz de Cristo a este mundo. we must reflect the light of Christ unto this world. Vamos a orar. And let's pray. Señor, te damos muchas gracias. Now, Lord, we thank you. Gracias por tu palabra. We thank you for your word. Tu palabra es útil para enseñar, Señor. We need your word in order to teach. Gracias por tu palabra, We Señor. want to thank you for your word, Lord. Que la podemos utilizar para enseñar, Your Señor. word that we can use to instruct. Tu palabra nos dice que nos presentemos en todo como ejemplo de buenas obras. Now, your word states that we must demonstrate ourselves in all ambient areas to be example. Enséñanos, Dios, a aplicar tu palabra, Señor. And now show us, Lord, and help us to apply your word. Enséñanos a ser buenos imitadores de ti, Señor. And help us to be good imitators of you, Lord. Ayúdanos, Dios, a ser cristianos congruentes, Help us, Lord, to be congruent Christians, congruentes de lo que decimos. congruent with what we say. Ayúdanos, Dios, Help us, God, que nuestros hechos hablen mejor que nuestras palabras. and that our actions speak better of us than our words.
Ayúdanos, Señor Jesús, Help us, Lord a Jesus, esforzarnos, to work hard a que seamos valientes siempre, and to Señor, be brave always en nuestra vida física, pero también en nuestra vida espiritual. in our physical life, but also as well in our spiritual life. Todo esto, Señor, te lo pedimos en el nombre de Cristo Jesús. Now, all of this we ask in the name of Jesus Christ. Tú has empezado una buena obra en cada uno de los que estamos aquí, Señor. You have started a good work in each and one of us. Y yo creo, Señor bendito, And I believe, Heavenly por Father, fe yo declaro I believe and by faith I que declare tú vas a perfeccionar tu obra en cada uno de mis hermanos aquí en Centro de Amor Cristiano. I believe that you're going to perfect each and one of my brothers here in Christian Love Center. Ayúdanos, Señor. Help us, Lord. Y gracias porque yo creo con todo mi corazón que tú, Señor, siempre nos vas a extender tu mano para que podamos ser un buen ejemplo, Señor. And I thank you and I believe that you're always going to extend your hand so that we can be a good example. Un buen ejemplo para tu honra y tu gloria, A Señor. good example for your honor and glory. Te doy gracias en el nombre de Cristo Jesús. I thank you in the name of Jesus Christ. Amén. Amen. Hermanos, que Dios los bendiga Brothers, may God bless you. y seamos un buen ejemplo. And let us be a good example. Despedidos en paz, mis hermanos. And you're dismissed, brothers.